Mĩtambo nĩnasyokethya vaa na mũrembo ũngĩ mwĩkangũlye naumya kũna mũkovoliwa vandũ. Namũsova vandũ akolwa ũkoka. Tũimwona wathinĩ na yo ya vaa makuthuni. Karibu sana mrembo. Wewe, Mama County. Asante. Mama kuni Sabina. Umya mrembo wako. Nĩkalae mũvithĩte. Kala mũvithĩte va. Barore be kula uma, no tabe utawata kwanza yo ndikwezi. Okay, nĩtawa Elizabeth Clipper. Nĩ mũseo, nĩ mũtangĩĩe. Sabina nĩ mũnyanyawa. Na wĩthĩaa nĩ ũseo ĩla wĩ savalĩnĩ. Wokĩlya o kw'oko kwenda kũkwatĩla vandũ, nĩ kana wende ũkethĩa ve mũndũ ũtonya kwendania nake. Nĩtũngĩa Ngai mũvea, yes. Wathinĩ ũsu nĩ vo, na ĩla ũmbĩie nĩmũete, wethĩa ve ũndũ ũngĩ ndonya ĩka nũndũ wĩ mũnyanyawa. Yabidi nĩke ata? Nĩmũete. Ĩĩ, o naku ndwĩ o mũnyanyawa. Nĩwĩsĩ ũmũnthĩ mweka nesa nũndũ twendaa kĩla vandũ two by two. Kanisa nĩtwĩlika andũ elĩ. Ĩĩ, ũmũnthĩ twendaa two by two. Ha, ũmũnthĩ nona, ona guest wakwa Sabina, mwoka two. Two. Yani ndo mwĩ vevanĩ. Yes. Twĩkalaa vevanĩ. Wako vandũ ikuthunĩ evithe. Wako akeli o vandũ ikuthunĩ. O vandũ. O kani mumile nake. Kambe kala mwe. Izo choma, izo choma mapema. Eka ndienda choma kambe kala evithĩte. Nini, no, wathi ũsu nona mwĩkĩte, ndisi nĩ collab kana mũkĩtĩte o kwina o mwelĩ? Okay, twĩkĩte o kwina ti collab. Twĩasya nĩ collab, lakini no kũtetheanĩsya. Ĩĩ. Right, Sabina. Wathi ũsu waku winit na Clipper. Idea ya wathi yaĩ yaũ? Who was the first person ũkompose wathi? Nũndũ ndwĩmbĩa mwakomanie studio mũina. Okay, nĩwene yu tela nakwĩa, ĩla wĩ savalĩnĩ. Nĩkethĩa ũkakomana na mũnyanyau, na wĩ na mũnyanyau ũsu waku. Nũndũ nĩkwatya Ngai ekwatany'a andũ ethĩaa na kĩtumi kĩseo kana kĩeleelo kĩseo. Ĩla twakomanie na twashare o maushuhuda maitũ, vala Ngai waumya mũndũ, na matumaini ala twĩ namo. Nĩ, kwa kweli Ngai nĩwambĩĩe kũtũneenea na twambĩĩa kwona kana ndũũ yitũ yaĩle kwĩthĩa no ndũũ ya kawaida. Right. Na then idea yauma from that discussion, na nĩwĩsĩ ĩla veva wa Ngai ũkũneena naku, wĩthĩaa no nginya, no atũmĩie kĩndũ, thibitisho. Na Yesũ etawa nĩatũmĩa syĩtawa ata, nthimo. Ĩĩ, so mũkũneena o ũkwĩw'a mũndũ akwelesya story yake naku, yaku, ũndũ ũla iilyĩ. Ũkwĩthĩa mũkwĩkĩa na vinya kweli, kĩĩ nĩ kĩkombe, ĩndĩ no kĩkwĩka ata? No kĩũvĩta. No kĩũvĩta, nĩ sawa, nĩtwakundie o vala twakundie. Ĩndĩ Ngai ti mwĩkĩĩku. Ndũkwona yu tũkwina yu tũkwasya, o naku nũkwĩka ata, nũũsinda. So, kwĩsĩla wathinĩ kĩla wesĩlile, kĩla nĩsĩlĩte, twamanya kana nũndũ already oyu no twasye twĩ asindi kũneena ũw'o, Ngai atumya vaasa, na nĩtũsindĩte. So, ve mũndũ wĩthĩa atũsyaisye vaya, atonya kwenda kũmanya Sabina mũno, nĩweew'a ĩũlũ wa Sabina. Nĩ Sabina ndakakunda. Yes. Ona, mũndũ akwasya, "Nyie nĩw'a nemeiwe nĩ kũnywa, nemeiwe nĩ kĩndũ fulani." Twĩkwĩa, hata kama sisi tulishinda, ethĩa nĩtwasindie, onaku nwĩka ata? Right. Nũsinda nũndũ tũimitĩtĩte. Yesũ, Yesũ mwene ndasindie. Yes. Ĩ, yu kumana na ũndũ ũla twekalile, Ngai atũnenge wathi, na twashirikiana. Yeah. Twĩ twamanya story yake, mũndũ ĩ Sabina yatwelesya umo wake, na vala Ngai mũvikĩtye, na pia mũndũ alesĩlĩte. Ndinaĩsĩ kana ini nĩmwĩsĩla makuthunĩ ma, no metwa videographers. Makamba mũko na ũchenga kidogo. Ũkewa, mũthembi aĩsa kĩthembeonĩ. Na ti nzembo. Ngai nĩ mũseo, ĩndĩ wĩthĩaa mũndũ akwĩsĩlw'a. No matatwa wĩ kĩthiminĩ. Ĩndĩ wamina kũthimwa weetĩkĩlĩka, yuyu ũkwona maũsyao kana maendeeo, kana matunda mayambĩĩa oneka yu. Alright. Na nĩke namba ũsya mwĩkati wa matũmani menyu ala mwendee kũtũma kwĩsĩla 0746235337. Mitambo nĩ twĩna mũndũ ĩ Sabina na Elizabeth. Na vapo mũndũ ũnakũlya Elizabeth, by the way, aendie kũ? Ve kawathi kaku atwinĩte kambe pyũ. Ketawa tendi? Ũngũlasya kĩ Satani? Satani ũngũlasya kĩ? Nũĩsa ũtavya kamwe na Satani kana ũmũkũlanĩtye kaĩ mwaminanie. Kaĩ mũkũlanĩtye. Kaĩ mwaminanie. Okay. Vave mũnĩte mwata mwĩ aathime Fred Munyalo va Kitui County. Amen. Tuna Mama County vano mpaka twetha twĩ aathime. Uma kamũvothi tuma varo twaite lunch va Serena. Faith nĩnaũkethie syĩtwanĩ nene ya Yesũ Kristo nĩnaketheka. I'm watching you today, already in service, RGC Huruma, ngethesye athaithi ma Full Gospel wanzwa nĩ ũla Enoch wa Ann Itha Abi, Abel Abishai. Yani ũsu anengeza na zake Abi, Abel Abishai. Triple A. We, sawa sawa. Onaku athimwa sana. Bonnie Mbite from Kitui, kibao chake sawa sawa, nĩngũnengele choyu. Mimi ni mzabibu. Naitwa ya kulima. Hi, salimia Sabina, ako na mtu, ni John kutoka, kwisha, kwisha, namanyie mweza kwĩlola John Amani. We. Sabina. Ayo sigira, uko na permanent, uko na mfuliza, uko na permanent, mfuliza. Sabina, babe mũndũ ũtelele John Amani. Lakini mũsinde mũno elele John Amani tuo. Ama ĩtha kwa Yesu andũ mang'ara. Nada. Nĩw'o. Tuo. Kwa hiyo nĩ kalo wĩsĩ ba kwa Yesu andũ mang'ara. Nũkũthe ũnengele namba ya mbe wabu manyani yaku. Lakini nĩsie kwĩthĩla, by the way, andũ matuka meng'ara ma confuse andũ. Mũno, mũno. I like your humbleness of that lady. God will take her far. 'Cause of that, I'm Geoffrey. Amen. We, yangu tabia ndũĩ, makwendea chao Sabina, kwĩtha wĩ open. Andũ nĩmavithaa umo woo. Twendaa kũmanya umo witũ. Nĩtũvithaa, yani twonaa shame kũeta vala tumĩte, vala Ngai ũtumĩtye. Na ovu Ngai ũtumĩtye, ona ka Solomoni anatwĩie, tumĩte mbali. Mũnengie ĩsyĩtwa. Ĩ, ka Solomoni anaisye tumĩte mbali. O tondũ Sabina umĩte mbali. Kwa tũtavye Sabina, kwĩtha vala umĩte nũvesĩ, na vala wendete nĩwovesĩ, na nĩwĩsĩ ũhusiano waku na Ngai. Ũtonya kũtavya mafans maku ata, kana nĩkyo tũkwĩtha tũkũ expect kuma kwaku? Mwĩthwa ũmwe expect wathi tu ya wa kũmũtea Ngai. Vingwe kĩndũ kĩngĩ, ii mbingĩ. Yeah. Nao mũndũ e vaya pia ũtonya kũma encourage ata sana sana aini kwĩsĩla amwe kũkũ discourage. Vandũ va makũ encourage, makũ discourage. Ũtonya, nũndũ wĩva ũtonya kũtavya aini enzako, kĩndũ maybe kyu kya kũ discourage, kana o kĩndũ wonete kĩtakwendesya, ũtonya ũmatavya ata? Kĩndũ kya mbee nĩtonya ũmatavya, kĩla mũndũ ethĩlaa na wĩto wake na nĩ tofauti. Ndũkeme ũtethya mũndũ nũndũ wona nĩ mũtethya ambĩte. Kĩla mũndũ ethaa na message yake na yathima andũ tofauti. Yeah. So, ĩla ũkesa w'o mũndũ aũkũlya kĩndũ, ndũkamũkũne kyenge. Mũndũ ũsu maybe nĩwe ũkesa ũkũmumĩlya, kana we esa ũkũkumĩlya. Wĩ wa kũsemba mbee tikwo kũvika. So, mwa, yu mũndũ atavya akũlya kĩndũ mwony'o nzĩa nzeo. Ya ndũkamwasye. Alafu ve, okay, ve ũndũ ũtonya kwona Sabina nĩ njĩka ũndũ, no ũkambĩta kwa nzĩa ya heshima, ũkambelesya. Alright. Kana wona wathi wa mũndũ ũsu, ve vandũ wĩna tũmakosa, mwĩte kwa nzĩa ya heshima, ũmũtavye nganya ĩ. Wathi ũva waĩlĩte kũthi, but ti kũmwonethya ve ũndũ aneka. Alright. Wathi ũsu nũtũmĩe mbesa, nũtũmĩe saa syake. Na pia kũthi kũshoot, yeah, nĩkwĩthaa expensive, yeah, saa ingĩ. So, mwĩte o kavola, kũte kwĩ ũtavya nganya, ndĩnĩ wathi na wĩthĩa naĩ. Ũsu ti ũseo. Alright. Na ĩndĩ Mama County mwenyewe, nũndũ nĩsĩkalĩte vaa myaka mbingĩ. Umatwĩne Satani ũngũlasya kĩ? By the director Manzi wathi ũsu nũtha kĩseve tũmanye Satani wangũlasya Elizabeth Chao. Kũtha wĩkalĩte wininĩ myaka mbingĩ, kwamba ũpoteo kidogo. Na wasyokethya, na wasyokethya wĩ more fire. Kwanza nasyokie umĩte Ngala, nũkũlya. Kona mlimani. Nĩ mlimani. Kona mlimani. Kona mlimani vandũ. Nĩwĩsĩ Ngai ve ĩvinda ĩvikaa, akaũvw'ĩka, akaũvitha, na ekũvitha ethĩa aendee o kũmba kana kũkwaka. Yes. Yes, na ĩla twĩ wathinĩ, twinaa wathi nĩkethĩa ve ũndũ ũngĩ twĩka. Twinaa wathi kĩndũ kya mbee nĩ ũtavany'a. Ethĩa wĩna call, yes, nũnenge wathi ũsu ndaĩa, na ndwĩthĩa wĩ desperate vau wathinĩ. Ndwambĩĩa ĩkany'a makothe nĩ kana wathi ũkũnenge mbesa. Apana, nĩwaĩle kwĩthĩa ta mwini kana minister. Nũndũ mũndũ wonthe ũkwina gospel aĩle kũmanya nĩ valũa wa ũsomwa na nĩ mũtavany'a. So, ĩla twĩ vano tũendee kwina, ve na syĩndũ ingĩ kana mawĩa angĩ twaĩle ĩthĩa tũkwĩka. So, ĩla ũkwona, like, Clip ndũmonanga. Lakini wathi YouTube nũkwĩthĩa mbathi syĩvo, nĩnendee kũ release mbathi, nĩkethĩa oyu. Okay, ndyambĩĩa kwina myaka ĩla nĩĩ nayo ngwina. Ũmũnthĩ tiyo nĩ nayo. Yes. Mwĩ ũla nĩĩ naw'o ngwambĩĩa. Wambĩĩe wĩ 0.5. But ndwavikire 1 GB. Yes. 0.5. Oyu, aiumĩte ngala wewe. So, ũkwĩthĩa no nginya, yani, ti, yani, no tũkwendekana nĩ nthĩ yitũ, Yes. twendee kwaka nthĩ na maũndũ ala angĩ. So you must balance, eh? Ndia na ũndũ. Nĩvo nendee ũtavany'a Yesũ, na nĩnendee kwina. Palo naiva naiva syo. Yes. Ndũkong'arĩte ũmana. Ndũka, Yesũ nĩ Ngai. Ndũkawakanĩte ũngalamana. Hi Ng'ombe TV, ni Eric from Kikima, alafu Eliza ni mwimbaji mzuri sana, namtambua sana, alafu huyo mwimbaji mwingine ni mrembo sana na wasiachane juu singers wengi wakijulikana huwa wanaachana. Ukweli kabisa. Ni ukweli. Kwa hiyo tuizi mũkinyĩte ngalĩko yĩva inywe. Iwezi, but that is very true. Yes, nĩtwonete that's a point. Aini nĩmokaa makomana na Ngai amũnenge grace ĩngĩ. For example, Clipper, twasi wambie kwina tene. No ĩndĩ ũkomanie na Sabina. Na ila mwanju, ila mwakwata mwaki, ila mwavyũva, ala andũ makũka maipotea. Okay, Sabina ndinamũmanya ũmũnthĩ. Sabina kũkomana nake, na wethĩa nĩtwalikana, nĩtwa interact. Twalikanie kuma 2021. Yes, 2021. Before corona? 2020. 2020. Yes, 2020. Na kũneena ũw'o, twĩthĩaa na ũseleke. Ndũũ mbingĩ syanangawa nĩ ũseleke. Kabisa. Ĩĩ, so, kuma ĩvinda ĩsu, na nginya ũmũnthĩ, no twasye Yesũ nĩ Ngai katika ndũũ yitũ, na twĩkwatya Ngai nũtũtwaĩte o vandũ. So, tũyũsisya vala twauma. Sabina, nĩkwatya ndeto isu nĩ sya w'o. Wĩvika vandũ twambĩe kwĩw'a, nambĩe kũlya, "Sabina, wendee ata? No mbone clip meai." Ona ũndũ ũngĩ wangũlya. Ekana na ũsu. Kana na ũsu. Wĩange wangĩ kana no ĩsu. Hi, hi to you, Emmanuel Kunusa kutoka, we, nizi UK kana iku. Huyo madamu ako open kabisa, Mungu ambariki. Amen. Amenipendeza kweli. Nangũtavye, ũneena ũw'o, the truth. Yes. Ũthyũ waku nũwetaa. Ve mũndũ ũtonya kũna kĩvelenge ũkew'a, we, syokea kwavo. Kethĩa nĩ mwavangwa nesa. Mwavangwa ta ngũ. Hi, salimia udada, alafu ambia Eric, we blessed live, twende church sawa sawa. Wamesalimika warembo wangu. Clipper ethĩĩtwe na ngwatanĩo mũno na Sabina, na kĩla vandũ maendaa ĩmwe, na kĩu nĩkyo tũkwenda wininĩ wa gospel. Amen. Kwoou that means ve andũ mamonete mũthi o kũndũ ma crusade ĩmwe. Ũsu nĩ shabiki, na ndimwĩsĩ by the way, na ndanaweta ĩsyĩtwa yake, lakini moneka nĩ mũtembete o kũndũ ũmwe o ĩmwe. Right, na mũndũ ũsu eka nesa nũndũ andilikania kĩndũ kĩmwe kana atĩ, aini mavikie vandũ masoiva makundi. Makundi nata? Twose for example, nyie nĩna kyathĩ kyakwa vandũ. Na nĩngwenda kwalika ini. Kusa nakwalika Clipper. Ũngũlya mwini fulani evu. Ndioka, etha fulani evu. Yo nĩkĩ vavikie vandũ sa kwĩthĩla vena a lot of, twasi kĩmena, nĩkyũkie kyalika mũno mũno ainini. Na metenga. Etha ngani evu ndiĩthi. Aya, na pia vo ilasi amwe meiie. Etha nĩ kĩnini, twasie lounge, twasie lounge, twasie nĩ ya Sabina. Ve mwini ũtavika lounge nĩ ya Sabina. Nĩkĩ? Nũndũ nũkũmũvũthya, ona Sabina no mwini mũnini atesikanie. Yani twiie iwango kĩvathũkany'o. Nĩkĩ tũvikie vau? Kĩla ndonya kwasya, Mbivilia yaĩtye, mĩthenya ya mũminũkĩlyo, wendo wa andũ aingĩ ũkavoa. Eh? Yes. Na nĩw'o ũkwĩw'a Mbivilia ĩkwasya kana nthĩ ĩkokĩlĩla nthĩ ĩngĩ. Kana mũndũ akokĩlĩla mwana-a-inyia. Wona kĩndũ kĩminĩte kũandĩkwa Mbivilianĩ, manyaa kĩema kwĩanĩa. Na ũla ũte kũmanya, na akwendeea kũvoya, nthĩ nĩkũmũtiĩla vathũku. Alright. Kĩndũ kya mbee, ndyĩsa kwasya, ndina, okay, nĩna myaka mbingĩ katika ministry, na ethĩa ve kĩndũ kĩmwe kĩtumĩtwe aini mapotoka, nĩ kwĩthĩa mũndũ ndena ũndũ ũngĩ wa kwĩka. No kwina. No kwina. Kwina, no kuna kiki. Yani, yes, sasa. Kwanza ikiki mezi ikuna. Kwĩthĩa nĩvasembwa naĩ. I will always encourage mwini ndakethĩe ena wini wĩ w'oka. Ethe na ũndũ ũngĩ wa kwĩka. Ethe na ũndũ ũngĩ wa kwĩka. Kabisa. Nũndũ mavinda nĩ mathe. Right. Na wona mwini wĩ ĩtheo waku, nĩwaĩle kũmũkwatĩlĩĩla na wĩmwonia nzĩa. Wethĩa mwini wĩ ĩtheo waku studio akwenda kũrecord, mũtetheesye na ngoo ĩmwe. Yes. Wega na ũlũsani. Yes, no weme ũmũnthĩ, no wathi wakwa no weme kũi vaasa. Lakini ũla nakwata kw'oko akũthi vaasa, etavany'a ũvoo. Navika vaasa, after avika vau vaasa, no mĩango yakwa ya maũndũ makwa, Ngai embathima na mĩango yakwa ĩvingũka. Nĩkethĩa kĩla mũndũ ndaiĩtwe nzĩanĩ ĩvyanene na ya mũndũ ũla ũngĩ. Very true. Ũtethya mũndũ genuinely, support mwini ũla wĩ ĩtheo waku genuinely. Right. Wona vandũ ũtonya kũlika, atetheka, mũtwae atetheke. Right. Aha, na ĩndĩ vave mũndũ mbĩte, "Hello Ngũmbaũ TV, ni Justin from Migwani. Most of us we have talents na tunaweza imba but tunakosa support. Ngotea Sabina sana na Elizabeth, watuambie vyenye pia nasi tunaweza tokelezea, otherwise wamenibless sana." Amen. Amen. Mwĩĩtu asa ũsu mũtonya ũmũtethya ata? We ndesĩ ambĩlĩlya va? Nũsũngĩe kana nũsũngĩe? Sũngĩa. Kĩla mũndũ nũkũsũngĩa, mũkatiwa mũsiani ati sũngĩa, sũngĩa. Nũndũ kĩla mũndũ ambĩlĩlisye o vake. Sabina vo vala wambĩlĩlisye, Clipper vo vala wambĩlĩlisye. Ti sawa sawa. So, kwĩtha na support maybe, ndwĩsĩ emaanisha ta kwasya kwĩtha na support. Maybe enda support ya ndesĩ ambĩlĩlye studio va. Isu no support. Yes. Maybe nĩ kamũvothi. Sabina atwĩa va, we ambiwa kwangaika o kamũvothi ate nako. So kĩla mũndũ vala ambĩlĩlye. Sabina, then in terms of maybe ndena mbesa, no ũtonya mũtavya atonya kwĩka ata. Haya, nĩsĩ kũnĩka lakini ũtũsũngĩa we. Haya, support ĩngĩ maybe ndwĩsĩ wambĩlĩlya studio va. Nĩsĩ ele Clipper ena information ĩsu in and out. Mwĩkamwone kidogo kidogo. So nĩsĩ nĩwĩsĩ na studio mbingĩ nũndũ vala wambĩlĩlisye. Na mpaka za kwĩthĩra no wĩsĩ kyaũ, ma studio tofauti tofauti. Etha wa ngalĩko ĩsu nake atonya ũtetheka ata, maybe nĩ studio kwenda kũthi kũkwambĩa record. Okay, kĩndũ kya mbee, mwini ũla wĩ vaya ũsyaĩĩsye, amba ũtũngĩa Ngai mũvea nĩkethĩa nũ wĩ nthĩnĩ wa TV ya Ngũmbaũ, na nĩ TV ĩkũkwete aini matonya kũũtaa na makaũtethya. Nũndũ nĩnonete ona aini aingĩ anene methĩĩtwe makũka TV ĩno. Kabisa. Kũu Ngai akavikie kũathima Ngũmbaũ TV. Hallelujah. Nĩkethĩa teka twĩnoka Ngũmbaũ TV, twĩthĩa ũsu anatwona na akũlya. Kĩndũ kya mbee ũkwambĩa, kĩla kĩndũ kĩthĩa na foundation, kana nyũmba ĩthĩa na foundation. No nginya wĩthĩe wĩsĩ call yaku ĩbĩsĩtwe va. Yeah. Ũmũnthĩ twĩna gospel benga, na twĩna praise gospel, twĩna worship gospel. Nĩwaĩle kwamba kwĩthĩa we mwene ũyĩsĩ wĩtĩtwe nĩ Ngai ngalĩko yĩva. Yeah, true. Ndũkaine nĩkethĩa Sabina nĩwinie, ndũkaine nĩkethĩa Clipper nĩwainie. Teka twalikie nĩkethĩa nĩtwonie andũ angĩ, na kana ũilika nĩkethĩa nwenda wathi ũnenge mbesa, ona kwĩthĩa twakũna ĩtambya ona yĩmwe. Lakini kĩla kĩ nthĩnĩ waku nĩkĩneenaa. Kĩndũ kya mbee, ĩthĩwa na mentor. Wendete wathi waũ? Nĩ wathi wa mwini wĩva ũkũathimaa? Yes. Na kuma vuvu, ĩkũlye na wathi ũla nakwa ninaa nĩ wathi wĩ ngalĩko yĩva. Nĩ kana, nũndũ katika studios, nĩtwĩthĩaa twĩsĩ studio ĩno kwa praise gospel iko sawa. Studio ĩno kwa worship music ĩ sawa. Studio ĩno kwa mbenga ĩ kyaũ? Ĩ sawa. Ĩ sawa. So, nĩwaĩle kwamba kwĩmanya. Na kuma vuvu, ndũkethĩe na kĩnyongo na andũ. Nyenyekea. Na ũkĩ approach andũ ala Ngai ũmatethetye na ala Ngai ũmavikĩtye o vandũ. Na wĩmakũlya. Ũmũnthĩ wakũlya ona wona atanesa ũlikana naku ũndũ ũkũtethya. Voya Ngai na wĩmwĩa Ngai, nenge direction. All right. Nĩkethĩa woka vala nĩ, nĩngũũtethya. Ethĩa nĩ studio nĩngũũtavya. Na ona ũkesa kwĩthĩa, nũndũ mostly aini aingĩ me makwina nĩkethĩa measya ndina support, ndina finances. Kĩndũ kya mbee nenda kũtavya aini onthe na beginners ma gospel music. Usipogharamika, huwezi ukatunza. Yaani ngaũnenge ngakwĩvĩa studio ngakũtwaa, yaani ona wĩthĩe ũkuma o andũ ũndũ ũla ũkwenda. Nĩkethĩa wĩĩw'a, yaani it did not cost you. But ũmũnthĩ, Woka wambĩa Clipper, nĩna 3,000 kana 4,000. No ũndethye. Ndiema ũka vala ve Faith. Yes. Nĩmwĩe twĩna mwini fulani, nĩtũmanzĩe ngili. Ndiema ũthi vala ve Sabina. Yes. Nĩmwĩe twĩna mwini fulani, akũmanzĩe ngili. Wĩna kĩndũ kya ũshow. Yes, ndũkambĩlĩe from nowhere. Ĩĩ, ona Ngai akũlilye Mose ũkwete kyaũ kw'okonĩ. Yes. So, ndũkekale ndetu mpweke, kana kwamba hauna Mungu, hapana. Yes. Ũka na tũ approach na Ngai nũkũ guide. Na nĩnĩsĩ vala Ngai wĩ, vai kĩndũ kĩthũka. All right. Nyie ndonya ũmwĩa, kuna watu, kuna masalio, yani vena ũtialo, bado ũtonya ũngama naku. Ti andũ onthe me ngoo nthũku. All right. Ve ũtialo Ngai ũtalĩte nĩ kana makũ support. All right. Haya, Sabina, tuko kwako. Nyie vu ndina kĩndũ kya ũsũngĩa. Yeah. Sabina, ndina kĩndũ kya ũmũtavya. Ona ũmwe alike mboyanĩ ndu. Lakini Clipper amũtavya nesa kana ndeto syaku nĩkwatya nĩsyamũtethya kũu ndũkakw'e ngoo. Alright, nĩtũendee na kũminĩa kĩlungu kya mũthaithi vala aini maitũ ũmũnthĩ, mũndũ Elizabeth Clipper na Sabina, ala metha, me one of ala matũathimithya kana me mawathimo kĩlungunĩ kya mũthaithi. So tũtanamba kũminũkĩlya, nĩthangĩosa maũtũmani menyu kana nĩthangĩosa simũ syenyu kwĩsĩla 0746235337. Nĩtha ve ũndũ ũtonya ũmatavya, matavye oyu, nengelye mũndũ kalaka kĩla mwene. Tweke kwetelea mũndũ wakwe tũkwasya tũnamwendete. Tũnekaa ata, tũnekaa, na ilikuwa mzuri sana. Ũthivu ũkĩa. Ĩtha wĩkaa ũu, shame on you. Ai, tũtinie ũkathĩa andũ ila makw'a. Mũndũ atũkathie oyu. Hai, ila twakwĩnzĩa vaya yu. Kwanza nĩyo channel kyaku ũkona subscribers. Makosa mbingĩ sana. Na point. Ve mwini ũnetiwa mũtwe na naye famous mũno na Ngai amũthũmũsye. Mwini ũsu nĩ naye vata na mbathi syake, anetawa Ilagosa, yes, wa Ilagosa. Ilagosa. Channel kyake kĩnangĩlĩkie subscribers. Na imagine, ĩũkũ cost anything kũ subscribe channel nĩ kya mwini. Imagine. No kũvinya tu subscribe basi. No ũthi ũ subscribe. Yes, no sio kũkĩlania. Kũ, manengeleile kalako ila me thayũ. Ila ũmene va, aya, ndũmĩa maũtũmani asu kwĩsĩla 0746235337, na pia no kũnwa simũ kana kwĩsĩla Facebook Live. Ala mendee kwĩsĩla Facebook Live, mũndũ ife wembite over Likoni Mombasa, thank you sana. Mũswĩtha shambiki wakwa sana kuma ngalĩko sya Mombasa. Alex Ngona, ndũnathi kanisanĩ? Thi kanisanĩ we. Naonganiza mũndũ ĩ Sara Mpiki sana, na kwaya yonthe ya Redeemed. Nyezi mwendaa kwa inyuĩ mwekiothi. No nĩ mwene. Hi sisters. We, tweza vatwĩkĩa sisters mwenye. Mimi ni Justus kutoka mitamboni Kathiani Machakos, waambie washikilie hapo. Amen. Charity anasema, kutoka Mboni niko na nyimbo zangu na sijui vile naweza fanya, na niko na 20 years. Aki aniambie vile naweza fanya. Wala tuitwa kũsũngĩa. Ĩtũ ya mũsũngĩa. Yes. Yes. Ũsu kwanza na 20 years, very young. Very young. Ena 20 years, akwenda kwina kana miaka yake yonthe ĩũlũ wa. Hello, Ngoma TV. Yes, ũnenete nao. Yes, okethĩa ũkĩngĩa ngona kuno wĩna nini ĩndĩ network. Ambata ũlũ wa mũtĩ, ũmaze network. Na ĩndĩ yũka. Faith kwa tũkũlilye Sabina, esyoka kũla wĩthĩawa ĩndĩ. Ai. Sabina, ko wĩthĩawa kũ? I'm shocked. Shocked, kai shocked. Yeah. We, woneka, mũndũ ũsu woneka ve vandũ mbokomana nake. Majuu, wĩsyoka majuu ĩndĩ. Sabina esyoka majuu ĩndĩ. Mwana ndozoka tuye kwa heri. Mwana ũndũ ũsu akũle, wĩsyoka kũla ona ĩndĩ. Onekana naĩ Kenya. Sabina onekana naĩ Kenya. Anaĩ kũya majuu. Kũĩ. Mũndũ ũsu ethĩwa ve vandũ mũkomana nake, make sure wamũmbonyesya. Etwa ata? Nanda yandĩke ĩsyĩtwa. Oh, ase, nini? Na nawete ĩsyĩtwa yake. Lakini, mbandĩke ĩsyĩtwa yaku vau. Hello, Ngumbo TV. Mbau. Yes, ũnenete nao. Nerera Joseph wa Yesu. Ũkethesye mĩtoto ĩsu vyũ. Mĩtoto ĩĩ nĩ yaketheka, one ng'arĩte ata? Ngalĩte mũno vyũ, nĩmĩende nesa. Ehe. Ũmĩa AT&T. Ĩ, nũndũ vate bidii vai kĩngĩ. Ukweli kabisa. Ĩ. Athima mũno mũndũ wa Ngai. Haya. Haya, Pastor Nathan Mbite, glory to God. God bless you guys. Amen. All right, nĩ kase ka kwa kabisi. Kwa kabisi. Oh, Mbuvo, salimia warembo sana. Which studio zinakuanga best kwa praise gospel? Okay. Not studio syĩthĩkaa different. Yes. Na mbithi nĩw'o mpaka sya mbenga syũkw'o. Yes. Okay, like, wathi ũla tũkwĩthĩa twasya tũkuma naw'o mĩtambonĩ, ũno kwĩtwa Kĩkombe. Watata kwĩthukĩĩsya nĩ wathi mũtũlĩu, nĩ wathi mũseo. Wethukĩĩsya umĩte Clip Studio. So, Clip Studio iko sawa. No ũthi studio like vala naumĩisye ũngũlasya kĩsatani, ĩtawa MJV Studios iko sawa. Nĩ mbingĩ. Nĩ mbingĩ, lakini twamba kũsiweta syonthe. Eka ndikaumale, ndikese ũkimwa na ivia. No nase Clip Studio, ile wimbo tu, mathi na kwambia manza manini ma producers asu. Na MJV Studios. Vala nakũnĩie Satani ũngũlasya kĩna tũtanĩte vathei. Pia iko sawa. Wathi ũsu nũ direct tũmanzĩ ũnye nĩw'o twĩtha twĩmina naw'o nũndũ mwa nĩngwe we ũina wathi ũsu wa Satani ũngũlasya kĩ. Vasongerwa ata ndi. Vai vathũku no ta ũngĩ wa Kĩkombe ũkwona tũnainie. Ndithaini mũseo. Nĩwekie ũkũkũlya kana ũkũkũlĩtye? Ndiũkwĩa vai ĩndĩ Satani ũkaekana na kaũ. Kĩla kĩvo Ngai akĩtaa kũnenge andũ make ũsindi. Ĩĩ, na kaũ ũkĩsa kwĩthĩa woka, Ngai nĩwakũnenge wisdom ya kũsinda. All right. Hello, Ngombo TV. Mwamũkĩe ata? Twamũkĩte nesa twĩw'e. Ngowathelewa. Wa credit ũkĩngĩ. Anga mũtuko, wa credit ũsyokethie ingĩ mĩtambo. Nende na kwanza simũ syenyu kwĩsĩla 0746235337. Tumalũkĩte mĩtambo nĩsa kwĩra nĩwangethesya arembo makwa ũmanengererie kalako ila me thayũ. Kana ũmatavye o kĩndũ kyo mathuthya. I imagine mũndũ ngwĩsa kũtavya saa ingĩ kana mbĩkĩlo. Hello, Ngoma TV. Obongo mũthei, ola ngawasya TV yaku, ndwenda kwĩthukĩsya vu na ninye na ka remote ngalĩkwe, nye na ka remote. Imagine, eka ngũtavye clipper, wakomona mũndũ tu aku appreciate. Kĩla wĩka, ti lazima aku appreciate na mbesa. Yeah. Lakini akwie clipper kwĩsĩla wathi waku mũna, nĩwambumisye thĩnanĩ. Kwĩsĩla wathi wa, yani kĩndũ kyu wĩw'aa ata? Yani wĩw'aa kĩndũ kya mbee ũmanyaa kana kĩla Ngai wakwĩtĩie kwĩka, nĩwendee kwĩka. Na wĩw'aa wosa vinya mũno. Nũndũ tũneenee ũngũlasya kĩsatani. Na wĩmwĩa Satani wĩ mũsinde. Ũkona wethukĩĩsya wathi ta ũsu kwa ngelekany'o. Kana wathi ta ũno wa Sabina ũkwĩtwa Sabina, amba ngoja simũ ĩsu yaku kwanza nũndũ yana baa mbĩete ma because. Wathi ta ũsu wa Kĩkombe. Ve mũndũ wĩsĩlĩte maũndũnĩ momũ. Na aevika level ya kwenda kwĩyũa. Lakini ethukĩĩsya wathi akwĩwa, ĩkwatye Yesũ nũsinda. Yeah. Na akwambĩa kwĩw'a athuthĩka. So mũthenya ũmwe akoma na Sabina emwĩa, ĩla wainie ũla wathi nĩnesĩlaa kĩndũ kyaĩ kĩito mũno. Ĩndĩ ĩla nethukĩĩsye wathi ũsu nĩneethĩie onakwa nĩngwĩka ata? Nĩngũsinda. Yu Sabina akew'a ethĩa esĩ kana kĩla Ngai wamwĩtĩie ũsumbĩnĩ wake, yes, nĩwakĩkie, na akew'a osa vinya mwingĩ mũno, na kũkwata vinya wa kwenda kwina zaidi, nĩ kana andũ aingĩ mathi. Ngũkũlye clipper. Wĩthaa pastor kanisa wĩva? Wa nyũmba. Wĩthaa pastor wa kanisa wĩva tafadhali mwa. Ai, kanũtavye nesa pyũ. Ndũkatũkenge. Mũtumishi. Ndũtavye wĩthaa kanisa. Wĩthaa kanisa, pastor kanisa wĩva? Aye, ndi pastor. Ĩndĩ nĩ mũthũkũmi wa Ngai. Na ti wa mũũndanĩ. Na ti wa mũũndanĩ. Ĩĩ, kwĩsĩla wininĩ. Kwĩsĩla wininĩ. Mwana ũkalale kuma vau. Kũguide andũ. Sasa kwĩthĩa woka wona maũndũ ũkwĩsĩla mawĩsĩlo. No nginya ngakũtavya ndeto na wĩtetheka. Nũndũ Ngai ekwia vandũ. Ethĩa ambĩte ũkwĩkĩthya mũtiani na ũkasinda. Thank you. Hello, Ngombo TV. Hello. Hello. Yes, tunenete, yeah, tunenete nao. Wĩneena na Daniel. Kuma va mũndũ wĩ Daniel? Niko Mwea. Mi nawaonea tu nikiwa Mwea. Yes. Ulikuwa unataka kuambia warembo wangu nini siku ya leo? Warembo wasalimie sana. Na waambie show yako iko poa, poa, poa kabisa. Thank you sana. Alafu waambie watembee Mwea wakule mchele. Utatupea kagunia kamoja tufike saa hii? Saa hii huwezi wafikia. Yes, na jina nikumbushe. Ni Faith. Tutatembea, nitatembea huko. Lazima itakuja. Screenshot hapo. Ng'oro athima kagunia kamwe mwa, twatuki twa kũfuela kakali, kabishori. Hello, Ngoma TV. Aiye, olanga wasya TV yaku mwango tũkwatĩanĩe. Okay, nini thank sana ala mwenda tũikwatĩanĩa mitamboni. Hello Ngũmbaũ TV, hi to you, salimia dada zangu sana, ni msanii Beniso mjukuu wa MJV Studio. Wow. Ala. Salimika. MJV yenye nilikuwa nimesema. Hello Ngũmbaũ TV. Hello. Haya, thwa credit no kũkende. Kũ MJV ũno no eloele. Ethĩ kana studio kana nĩ kyaũ? MJV nĩwe wakũnie wathi wa Ũngũlasya Kĩsatani. Ya. MJV nĩwe wakũnie wathi wa Purity Kateiko wĩtawa Ũtao. Nĩw'o kĩtumi nakwĩa eka ndikaumale nza. Oh. Eka nĩwete Clip Studio na MJV. Nũndũ Clip Studio, wathi ũla mpya wa Sabina, umĩtwe nĩ Clip Studio. Right. MJV nĩwe ũkũnĩte mbathi isu ingĩ naweta. Wow. Yes. Thank you sana nũndũ wa kũna wĩa mũseo. Hello Ngũmbaũ TV. Doreen, mbona na makasiriko nĩ kĩndĩ? Nĩnza kwĩa wakũna kating'i, lakini lazima ũkũnĩte ti wathi ũkwina. Shane anasema kutoka Kalawani, waambie Mungu anawapenda sana na maisũvĩa mauta na tuchezee song ya, sawa sawa, nĩngũthokea wathi ũsu. Right, nũndũ wa masaa nona matũsembethetye mbaya sana, na ĩndĩ ũnene ndwamba kũthela twakĩtwa kwĩ kĩokoma. No ngwĩtha ngũmwĩtwa ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ, nũndũ wa wĩa mũseo ũla mũkũnĩte. Na ũnona andũ me vata nenyu sana, nũndũ ana simũ no siende, lakini ũndũ wa masaa mamwĩtĩtĩkĩle twĩthe twĩminĩe o vau, lakini mbathi syoo, nũndũ syĩ katika YouTube. Wamba ũsemba vu ũsubscribe. Tiw'o? Masubscribe. Kabisa. Yani masubscribe. Wĩsĩ ũswamĩta subscribe. Ndio hiyo. Wĩthe ũtavya vala mbathi sya kũtonya kwĩkwata, Sabina as well. Wĩthe ũtavya vala mbathi sya kũtonya kwĩkwata, na in case ve mũndũ ũkwenda kũcommunicate nenyu, matonya ũcommunicate nenyu ata? Etha mwĩtha na ma PA, mũtũne namba sya ma PA. Etha nonyo mwa syenyu, kana etha twĩkomana kũya katika mitandao. Mũndũ e vaya pia ena kyathĩ. Etha nĩmwendaa syathĩnĩ, etha nĩ mwa MCA, etha nĩmwendaa kanisanĩ, ta bishop, not bishop, nĩsa kwĩta Bishop Elizabeth, etha wate minister kwĩsĩla wathi, pole sana. Etha nĩ mũndũ akenda kũinvite kanisanĩ pia atonya ũmũvikĩa ata? Twambĩĩe kwa ũla kwĩw'a kwenda ũnena wa mbee. Sabina, twambĩĩe kwaku. Mũndũ ũkwenda mbathi syaku, vala ũtonya kwĩkwata, mũndũ ũkwenda kũvikĩa personal atonya kũvikĩa ata? Mbathi syakwa no ikwate kwa YouTube, Sabina Mũtheu, TikTok nĩtwa Sabina Mũtheu, Facebook Sabina Mũtheu, kĩla vandũ ĩ Sabina Mũtheu. Na mũndũ enda ũmbikĩa, no akũne namba 07. Ngoja kidogo. Mekie password sya simũ nũndũ wa, yani, they are so, yani, mavikie syĩndũ simũnĩ. Weza kwĩthĩla, ona wa fade oyu. Itokwio, vutu manza tu password ya simũ. Kwani kote nĩ mumia ma password asu mwekie simũnĩ na mũkeka kwĩkĩa ma password asu. So, usitinda withĩte vu. Eko vitha syĩndũ mũno. Syĩndũ icio nzo vitha, no sya mana. Yote ni vanity. Haya, tupe namba. 07 69 16 72 26. 07 69 16 72 26. Sio namba yakwa. All right. Yeah. Haya. Okay. Show ĩĩ yakwa nĩkĩte, nĩ kwĩtawa ata? Kumasya Sabina, ĩndĩ Ngai nĩ mũseo. Wenda mbathi syakwa nũkwata YouTube, Elizabeth Clipper Official. Elizabeth Clipper Official. Wa subscribe, wĩthĩa wambaka nzĩanĩ ĩmwe, kana ĩla ĩngĩ, na Ngai nũkũkwathima. Facebook nĩ Elizabeth Clipper. TikTok nĩ Clipper, @Clipper188. TikTok yu. Instagram, TikTok, oh, yeah, TikTok. Elizabeth Clipper. Kĩla vandũ wekĩa Clipper ndwemo, mbona wona sura yakwa mana ninye. Ka Facebook page, no Elizabeth Clipper. Kwa hivyo utanipata kule. Namba ya simu. No tũthoche katika kanisa waku, kyathĩ kyaku. I also do MCing. Yes. Kwa MC by the way, hatari sana kwa usalama. Kwa nene yu. Amoneka microphone. Ha. Yes. Kwoou no ũmbikĩe nambanĩ yakwa. Ĩĩ na mũthũkũmi, kana PA, ĩmetwa ata? Eti personal manager. Assistant, manager. Manager PA, ni mimi niko nayo. Yes. 0710 54 76 52. 0710 54 76 52. Right. 0710. Naamini wamepata. Right. Na ĩndĩ ethĩwa ndũnamĩkwata, nũmĩkwata. Vaa ve mũndũ a request. Haya, andĩkĩte atĩ, "Tupangie mjadala. What is gospel music? Who is a gospel artist? And how is supposed to be done? Na unialike, na umwalike Clipper. We enlighten today's generation." Nĩ Benson Mjukuu. Amen. Yu ndĩsĩ kana nĩ request, yu nenda kũ blast ya kĩonĩ. Asya, we personal, no kũka. Na kwetanĩswa na mũndũ wĩtawa Clipper. Menda kũ enlighten, na kwĩ Clipper this generation. This generation. Kana generation nĩ kamwe enlighten. Amen. Okay. Ũmũnthĩ. Kenga na kĩonĩ, tiama kenge. Okay, nĩwĩsĩ, ona ĩvinda ĩla wathi wesa kũka wethĩa, wathi nĩwalika, twasye Ũkambanĩ. Ĩla wathi walika Ũkambanĩ, vo ala matwambĩĩie. Yes. Na nĩw'o ũkwĩw'a vekũlw'a mũtĩ ũũ wa lĩlĩ ya gospel ũtwaĩtwe va? Tene mũlĩkĩtye kĩ nĩkĩ mũtwaĩte va? Watata ũsisya ve vandũ vanokie, vekala ta vate vaseo. Mavia nĩ maũke, ĩndĩ Ngai nĩ mwĩkĩĩku mũno. Nĩkethĩa naisye ve na ũtialyo. Mũndũ waisye kana ndakevukya na kyaũya kya kwa mũsumbĩ, Yes. ekathaithe Ngai ũla wĩ thayũ. Yuyu ũsu ũkwasya, enda tũke. Yu kĩu nĩkyo twaĩle kũka kwasya. Ethĩa nĩwamũie kwĩkala Ngainĩ na kwinĩa Ngai ina gospel. Na wĩta mjadala. Na w'o ũtethyo ũsu ũketha wa mjadala. Ndũketha wa kyaũ kana kyaũ. Ĩĩ. So, nĩ mũ Clipper nũndũ already we Benson asya, "I personally, I will come." Even me, I will come. Thank you very many for understanding. Twĩkĩte ũvangĩthya, lakini mjadala ũsu woneka ũketha mũvyũ sana. Yes, generation nĩ kũnidi kũtavw'a. Yes. Ĩla walika vaa katika gospel music, what do you expect? Yes. Nũndũ aingĩ melika vuvu makũ expect mautanĩ. Lakini ve na majaribu ala, to ala ũkwĩw'a Sabine eweta. Ve majaribu ta asu. Ndetite kaũvisi. Na ndwaĩle kuma ũtee wa Ngai nĩkethĩa nũkomanie na maũndũ momũ. Na kavisi kaa nĩ mwakanenganĩte. Mũno vyũ kabisa. Yu wĩsa kwĩthĩa yuyu no wesa kwina ĩ. Kala kanyamũ kwasya wĩsa kwasya kũnie kanyamũ kau. Kating'e. Yu ĩndĩ mumo nũkwĩanĩa. Ti onthe mainaa maĩlĩte kwina. O tondũ maandĩko masya, ti onthe mamwĩtaa Mwĩai mekona ũsumbĩ wa ĩtu. Na ti the same. Ti onthe manenge wasya Clipper. Ti ũmwe, nĩ onakwa nĩna wasya mũseo studio. Kabisa. Na nona kamũvothi ndonyo studio. Kakũnwa kating'i kaka kaseo. Na ngoka vanga keki ya vinya mũkethukĩsye. Lakini, why should I do that? Nĩkwĩthĩa ũsu tiw'o laini wakwa. Twanangiwe nĩ kwĩ mix. Nũndũ nĩw'e nĩna wasya, na nona yu studio, Ngai no yĩndũ, kana ito yĩndũ. Wĩ ona sura ũtonya kũta. Ai, wala ũsisya sura sio kwa mwana wathi. Ona ngathi studio ndila record kĩndũ. Na kĩkethukĩw'a. Kũmanya mĩsingi ĩla waĩle kwĩkĩa katika wathi wa gospel. Na ĩndĩ twĩkwĩkwatya Ngai kana mũthenya ũsu ũkavika. Ĩĩ. Right, kwoou ti onthe mena kyaũ, mena wasya wa kwina, maĩle kwina. Ĩthukĩsye wasya wa Ngai. Na ndũkaforce. Etele ĩvinda ya Ngai. Twĩtĩkĩle, twĩtĩkĩle ũtwilye, twĩna bedroom, twĩna family sitũ, asee maitũ na syana sitũ. Nyavakwa, nina ya mzee wakwa na syana syakwa. Kwisha. Yani nĩ aũya, no, ndio na kũthiĩ kũna kating'i. Twĩkale laini ũnĩ wakwa. O the same Clipper, wĩ mũtavany'a tiw'o, lakini ũtavanasya kwĩsĩla wininĩ. Nĩkĩ ndwathi vaya ũkosa Mbivilia, ũkasya, "Nũndũ nĩw'a nĩnĩla calling, eka nambĩĩe ũtavany'a." Nũndũ ũsu tiw'o laini waku. Kũtũke kwĩ mix ini. Etha wĩ kyaũ, ndũkese kũna kating'i, na nũkũka kũna Ngai nene. Onakwa ngooka, ũsu nĩ Pastor Nathan. Mjadala ũsu woneka nĩweteletwe. Yes. Vai na problem, nĩngwĩtha ngumwete tha wenda kũlika mjadalani ũsu. Karibu sana. Mwoneka vako, vano, vena makasiriko maingĩ. Kethya atumishi asu mũno nĩmaketheka. Paul Kilembite tumĩte nesa vyũ. Elizabeth Clipper, greetings. Sabina, tupe namba tena, wambie tupe, ende mwene osa namba, nĩ kyaũ ĩndĩ, ai. Nengane namba. Mbona na nyuma nenge makasiriko. No namba tũkwosa nũndũ wa masaa maitũ, mwe twĩtĩkĩlya then to that we mean ya buku. Sabina, manengele namba ingĩ. 0769 16 72 26. Na mwĩũke inbox, mwĩthe na respect. By the way, ala masya, "Hi, hi, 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 hi." Twĩsũngĩa isu. Yeah. Ati ũtindie vu, "Hi, hi, hi." Block. Ũnenge namba yaku ingĩ. 0769 16 72 26. Yeah. Haya, Clipper yaku nũmasokele ĩngĩ mosenye mekatw'e maiseni. Makwatie ndeka nĩsyokele. 0710 54 76 52. Alright. Thank you sana ndwa kwa mitambo. Ndikwĩw'a mũlekya, nĩw'o tũendee, lakini masaa maitũ metwĩtĩkĩlya. Nĩtwĩtha twĩvanga ĩla mũkũka ingĩ, nũndũ wa mjadala ũsu nona andũ maingĩ mau request. Kwoou, twĩ vaa kwondũ waku. Na wĩ vau kwondũ witũ. Kwoou nĩ lazima twanĩsye mavata maku. Nĩtũkwĩtha twĩvangĩthya mũndũ ĩ MTV, ndũkethe na wasiwasi. Thank you sana mũsisya Nguma TV. Ala twĩtha twatamania mĩtambonĩ kuma vaya mwendonĩ wa saa 1 mpaka mwendonĩ wa saa 4, no nĩ mũlekye mwathi kanisanĩ. Lakini mwĩkambwe kanisanĩ, nũndũ nĩnzyokethete na kũnengelelya ala mũ flash ya simũ, mwĩkotinda mweni flash, nĩkũnenge mbesa sya lunch. Na mũndũ Dominic mwenye nũndũ evikie mĩtambonĩ. Right? Na nĩtwĩtha twĩminũkĩle na wathi ũsu wa Satani, wĩngũlasya kyaũ? Ĩĩ. Satani wĩngũlasya kyaũ, ũsu nĩ wathi ũla tũkwĩtha twĩminĩa naw'o mĩtambonĩ. Thank you sana nũndũ wa kũka Mama County. Thank you pia. Sabina, thank you sana nũndũ wa kwĩkĩa bidii. Ndiĩsĩ kana ũneenaa by the way. Yeah. Kumbe mwĩĩtu wasa mwana ũno wĩsa ũtumwa. Usiwedharau mtu kumuona tu mrembo. Mkilu. Ukamwa ama kilu by the way mesa ũtumwa. Nĩ matumwa. Na matumwa metumwa kidogo. Right. Go director, thank you sana mũndũ wĩ Toby nũndũ wa kwĩtha waile kĩlungu kya mũthaithi. Tũnengele wathi ũsu wa Satani, wĩngũlasya kyaũ. Ũtũkwĩtha twĩminĩa naw'o. Till next time.